Hi guys, this is Doctor Pankaj here. Jene tene return ahi jaise India te, hole bi moi la ghor tu Kathmandu te ase, I live in Kathmandu. So, India te ahi kene punchise, etia bi najane ketia international flights khan open hobo. But aha loge loge Government of India pra mohan ke 7 days karne quarantine te hali disile. Aro 7 days piche te mohan ke koise self quarantine te jai jabi apni khan. So, jaga tu nai Delhi te thakibole moi, but Naga manu khan bishi mon dangor ase, moi la boini Ao ase aro tai la family khan tu ete Delhi te thaki ase. To boini pra koise that, "Dada, apni moi la ghor te ahi jabi, ete ahi kene self quarantine koribi." So, tai la ghor te ahi jaise moi ete aro mas bhat, akuni bhat, sob khai ase ete. Naga khana tu bishi bhal pra, bishi sal piche te paise, etu karne bishi bhal pra ete thakibo para ase. So, etu video aji moi koa hisab te to Nagaland government laga against te moi kiba ekta video banai ase. It's against because tahan pra scam karne ready kuri ase Nagaland ke. Aro ekta nutun dangor ekta scam ulabole. Conspiracy kuri ase Nagaland la manu khan lote, civil citizen manu khan, Naga manu khan kiman ase, tahan laga against te tahan conspiracy khili ase. But before that, I will congratulate and thank all the bureaucrats. Kiman bureaucrat khan ase Nagaland la, police manu khan ase, police khan ase Nagaland la, NGOs khan, student body, community services, tahan iman brilliantly kam korise, iman bhal pra kam korise ki kiman mahina tak zero COVID cases thakise Nagaland te. And iman bhal pra perform kori thakise Nagaland aro Nagaland la manu khan, civil manu khan aro etu NGO khan logote civil societies khan mili kene iman bhal pra takhan manage korise. Dusra state khan etu iman dangor, iman bhal pra manage koribo para nai. But government pra ki korise, Government of Nagaland aro Chief Minister khan pra ki korise ki jodi mohan enika thakise koile government pra fund nahibo mohan. To tahan ki plan korise that corona tu mohan Nagaland la bitor bitor tak punchabo lage. Itu piche te mohan government pra fund lobo paribo. Because I have all the proof today. I have all the proof and Mister CM, Mister Neiphiu Rio, kali moi tinta RTI already hali dise apni laga against te. So don't worry. Itu khan reply aha piche te moi apni ke aro kotha koribole ase. And I hope, like, next time to apni ahibole nohoi, 100% sure ase, apni la government ahibo. Aro BJP government bi apni logote jaldi sob bhangi dibo. Because they also know ki apni khan thaka tok tu Nagaland la development nohobo. Because apni khan ahise na, itu joke koi na, joke. Joke jane na? English te ki koi joke ke? I don't know right now. Moi itu word na pahori kena ase. Itu joke nisna apni khan na Naga manu khan la khun khai di ase pura. Road scam korise, power scam korise, education scam korise, ki ki scam korise, no problem. Tate Naga manu laga danger, life danger te thaka nai. But COVID-19 scam tu apni khan Naga manu laga life danger te hali kene apni khan scam program kori ase. Okay, let me tell you. Aro jiman Naga manu khan ase, etu video sai ase, Nagaland la manu khan, Nagaland te thaka manu khan, Nagaland la bahar te thaka manu khan, etu sob manu etu video sabi, and then you ask yourself, moi India te nathake, moi Nagaland te nathake, but apni khan laga nijor pra hudibi apni, ki apni laga baba ama khan, bhai buini khan, maiki bacha khan safe ase na Nagaland te, safe ase na nai, etu manu khan jitia tok political rule kori ase Nagaland te. It's been enough. Enough of Neiphiu Rio government. I'm so sorry to say, but it is the truth. And aji laga report tu, etu khan moi 3 din pra, moi 2 din pra moi research kora tu, etu dangor dangor paper laga, Statesman, The Hindu, enika dangor dangor paper khan laga journalist, editors khan logote etu khan sob data khan ula ase moi. So, let's start. Aji mohan kotha kura tu, Nagaland te takhan COVID-19 keneka spread kuribole plan kuri kena ase, aro etu laga hisab te takhan keneka kam kuri ase right now. One. Second thing, Tuensang case tu ki ase? Tuensang case laga piche te ki conspiracy kuri ase? Second, government fund takhan kenika ulabole ase? Jodi COVID-19 sob jaga te jai jai, Nagaland la kona kona te jaise koile, politician khan pra ki labh pabole ase, etu laga bi moi pura fact and figure aro data dibo apni ke. Aro takhan itia to kiman poisa takhan government pra paise, takhan kiman kharcha kurise, Nagaland la bahar manu khan ke kiman dise, kiman dia nai, Nagaland te kiman kharcha kurise, etu la pura fact and figure takhan la website te ase, RTI te ase, sob ase. So I am discussing first. Aro moi la kiba kibi question ase aji. Aro one more thing, jodi 5 minutes laga video te jodi apni etu bujise koile, aro Mister CM Rio, apni jodi sai ase koile, I am ready, I challenge you if you can do online debate in front of people of Nagaland in the public domain. I challenge you, come and sit with your advisor, with your foolish advisors. Ahi kene bohibi aru moi logote debate koribi on the COVID-19 case scam. You have done a very wrong thing, Mr. Rio, and your government have done very wrong thing. Naga manu khan la life logote khili kene apni khan. So, I come to my facts and figure. Now, bahar la manu khan, Chennai pora, Delhi pora, jiman returnee khan ase, Naga manu khan jiman ase, Nagaland te thaka manu khan jiman ase, takhan Nagaland te aha la in charge tu kon ase, Mr. Neiba Kruno, minister ase tai, planning minister ase, to tai in charge ase. Aru tai ki ki koise? Chief Minister pra ki koise? Chief Minister laga planning te, Chief Minister laga order tu ki ase? Order number tu apni khan likhi libi, CMN/34/AMH and FW/2020. Itu te ki likhi kena ase? That jiman manu bahar pra ahibo, first itu khan ki quarantine center te rakhibo. Thik ase? Apni khan laga hisab te quarantine center Kohima te banaise. It was the most illogical thing which you have done. Your people are foolish. Your people are foolish. Your advisors are foolish. Ki Nagaland te ki surgical strike koribo neki corona ahi kene Kohima te? There is only one entry point from by road, by air and by train, that is Dimapur. But then too you have decided to take the lab there and quarantine center there. No problem. But tate ja piche te apni khan ki korise? Quarantine center te jiman manu thakibo, takhan la sob test hobo. Itu piche te, test hua piche te, result aha piche te, takhan positive hobi, negative hobi, takhan ke takhan la respective district te punchai dibo. Kotha kotha kunba manu Peren laga ase, tai Dimapur te thaki ase. After takhan report pa piche te, takhan ke Peren te pathai dibo. Zunheboto pathai dibo, Jalukie pathai dibo, Tuensang pathai dibo, Wokha pathai dibo, Mon pathai dibo, Kiphire pathai dibo. Nagaland la alag alag jaga la manu khan kiman ahi kena ase, takhan alag alag jaga te apni khan pathai dibo. Good, no problem at all. But mind it, minimum quarantine center for the foreigners, because foreigners khan 1 crore upor te ahi kena ase, takhan karne 7 days minimum quarantine ase, aru personal quarantine 7 days karne ase, aru Indians khan karne minimum 14 days laga quarantine ase. Itu report laga hisab te, itu apni laga CM sir, itu apni laga order hisab te, apni ki korise? Itu la system modus operandi ki thakise apni khan la? Ki takhan la test ahibo, positive hobi, negative hobi, takhan la arrangement kori kene takhan la respective district te pathabo. Okay. Now, itu to in charge kun kun thakise? Mr. Neiba Krumo, tai thakise, aru Principal Secretary Home, Abhijit Sinha. Mr. Abhijit Sinha, apni laga upor te bishi ase moi logote, because aapko shayad Hindi samajh mein aayegi, Nagamese samajh mein aayega ya nahi aayega pata nahi, because you have nothing to do with the emotion of Naga people. You don't know anything about Naga people. Aru apni, you are sitting on the Principal Secretary Home. Shame on you. Yeah, I say, this is Dr. Pankaj Gupta. I'm saying shame on you what you have done. Let me tell you what you have done now. Mr. Abhijit Sinha issued a letter to DC Kohima. DC Kohima ke aru Dimapur ke notified korise. Charta point. Charta point bhitor te ekta point bishi important ase. I will come to the point. Ekta point bishi important ase that test hua piche te apni initial quarantine piche te, test hua piche te takhan ke district te ponchabo. Whereas apni itu kora nai. Well, apni ki korise? Minimum 14 days quarantine nokuri kene apni pura apni laga modus operandi thaka tu Health Minister Welfare Department pura itu test laga kora, itu swab test kora laga tu COVID-19 laga test kora piche te Health and Family Welfare Department pura inform koribo thakise kunke? District Task Force, Kohima aru Dimapur la District Task Force ke inform koribo, aru itu piche te District Task Force pura takhan la plan koribo, takhan la travel plan koribo, kotha kotha Kohima te ase koile takhan Zunheboto jabo lage, to takhan la travel plan koribo, kenika takhan ke ponchabo lage. Negative ase koile kenika takhan ke ponchabo lage, aru positive ase koile kenika ponchabo lage. Now, the travel plan, apni laga itu Principal Secretary Home, Abhijit Sinha hisab te, tai travel plan kenika koribo, ek din age te koribo, one day ahead. Test report aha piche te ek din age te takhan ja age te takhan travel takhan la plan koribo. Juntu takhan pura violate korise etu. Kun violate korise? I'll tell you. Mr. Neiba Kruno, tai pura violate korise. Principal Secretary Home, Abhijit Sinha, tai pura itu CM laga order tu violate kurishe. Aro District Task Force, tahan pra violate kurishe. Health and Family Welfare, tahan pra violate kurishe. Charta department pura alag alag violate kurishe. Kun laga koa te violate kurishe? That means CM has no power? No. CM nije bohi kene koi ase, "Itu enika enika kuribi, enika enika punchai kene COVID-19 tate tate punchabi." I'll come to the point, don't worry. Now, war room khan ki kuri thakishe? War room khan la ki kam ase? War room khan la kam ase, kenika tahan sobke saman khan kote punchabo, information ki dibo? That means tahan itu bi kora nai. That means failure of the war room. I'll come to the war room also because I have so many things about war room also. Now, what happened? Tuensang case te ki hoise? COVID-19 positive patient to 163 manu logote Tuensang te tahan ke pathai dise 3 din piche te. Quarantine center te 3-4 din rakhise Kohima te, tate pra tai ke Tuensang pathai dise 163 manu logote. Aro tai Tuensang te Wednesday te punchise, Wednesday te puncha piche te janise ki tai positive ase. Tai COVID-19 positive ase. Moi la question to apni ka itu ase, itu violate kuri kene tai ke kile jabo dise, kile punchibo dise tate? Apni khan ki manu laga life logote, Naga manu khan la life logote dhamali kheli ase itu apni khan? Second thing, 163 manu jaise tai logote. Itu 163 manu laga health status ki ase? Because tahan tu Tuensang punchi jaise. Tahan la swab test kote para kuribo Tuensang te? Tuensang te BSL lab 3 nai. BSL 3 lab nai tate. Khali Kohima te ase. To tate pura itu 163 khan manu khan la test report karne swab samples, specimen khan tu Kohima pathaise na patha nai? No reports from there. Now, I'll come to my point. Apni khan ki karne scam kuri ase, itu moi apni khan ke janai di ase. Pakala na bhabibi mokhan ke, because moi bi Dimapur te puri kene US government karne job kurise, aro Italian government karne job kuri thakise. Aro aji Guinness World Record banai kene bhal pra bhal te, bahar te settle ase. Aro poisa bi bhal kamai ase. Scam kuri kene nohoi, kam kuri kene. To itu karne Nagaland la manu khan ke pakala na bhabibi. Ki takhan apni la khan la budi na bujibo, because apni khan la advisor khan tu komti dimag ase. Takhan ke kobi moi logote debate kuribole ekbar. So now I'm coming, Mr. Chief Minister. Apni la website te apni likhise Chief Minister Relief Fund te disbursement kora. To apni khan disbursement kiman korise? 85 component ase. DC Dimapur, DC Mokokchung, DC Kohima, self help groups, Naga, like, Resident Commissioner Delhi, Resident Commissioner Kolkata, enika 85 component te apni laga poisa laga detail apni pathaise. From 27 March to 15 May, apni pra total 2 crore 17 lakh, 74 lakh disburse korise. Very good. Great job done. Out of 20 crores. Ki apni paise out of 20 crores se 2 crore 74 lakh apni disburse korise. Okay, good. Good job. Now, there comes one thing. State COVID-19 war room. Acha, Mr. DO, apni ke koi di ase. Apni laga website te state COVID-9 likhi kene ase, 19 nohoi de. To apni khan bishi slow ase ola, 19 tok rukhibo ola apni khan. Itu ke correct kuri lobi ekbar. State COVID-19 war room te apni kiman donate korise? 5 lakh rupees donate korise tate. You have given 5 lakh rupees to the state COVID-19 war room. Jote apni sob pra bishi poisa dibo lagisile, tate sob pra komti poisa dise. Now, let me come to the fact and figure. Nagaland la population 22,80,000 ase. According to census, 22,80,000 ase. Jodi itu 5 lakh per head, per Naga laga upor te calculate korise koile, 4 rupees 56 paisa per manu laga upor te apni spend korise war room te. Very good. That means 4 rupees 56 paisa per manu laga upor te apni funding dise takhan ke, war room ke. Great. Sir, surgical mask bi wholesale pra loise koile 10 taka laga ekta pai. That means ekta mask bi ekta manu ke apni dibo naparibo. That is complete waste. Now, let me come to the point. 24 April te apni, 24 April 2020 te apni ekta scheme announce korise, patient khan karne 20,000, kun manu bahar ase, Nagaland la bahar te, patient khan karne 20,000, student khan karne 3,000, working manu khan karne 4,000. Students, apni khan kiman manu bahar te thaki ase, sob manu kobi de itu. Apni khan poisa paise na pa nai itu? 24 April la first scheme la kotha koi ase moi. Apni khan poisa paise na pa nai? Because I got more than 500 calls, alag alag jaga pra students khan pra moi ke koise ki mohan dada poisa pa nohoi. Because moi, DO sir, apni iman contact te thaka nai de, jiman moi Indonesia te bohi kene moi Naga manu khan logote contact te thakise. So that is why I know the facts and figure. Now, this is the time, 24 April. Itu date apni olop dhyan pra hunibi. 115 patient koise, takhan register korise, hoile bi 282 ke he disburse korise. Baki khan ke kile kora nai? Ki criteria thakise apni khan la? Manu janibole lage itu. Naga manu khan nacharibi de. State government ke iti hudibi. 2305 student pra apply korise. 3000 karne 1602 he paise. Baki khan kile pa nai? Working manu tu 7380 he paise, apply korise. 2475 he paise. Baki khan kile pa nai? Now, let me calculate the amount. 2 crore 74 lakh Chief Minister Relief Fund te dikhaise tai, aro 1.63 crores itu patient, student aro working khan ke dise. Total milai kene 4 crore 30 lakhs almost ahe. Out of 20 crore, baki poisa kot jaise? Manu khan ke kobi de itu apni, Rio sir. Second thing, just after 19 days, after 24 April, just after 19 days, that is 13 May 2020, aru ekta nutun scheme ulai dise takhan pra. 10,000 rupees bahar la chukra chukri ke dibo, Naga manu khan ke dibo, ki apni khan nahibi, tate he thakibi, 10,000 moi apni khan ke dibo, apni khan tate he thakibi, itu 10,000 one time ase de, itu monthly nohoi, one time he dibo koise. To, let's come to the facts and figure. Apni khan, Rio sir, apni jane, metro te itu moikhan la bhai bhoni khan, itu Naga manu khan Pune te, Mumbai te, Chennai te, Delhi te, Chandigarh te, kote kote thaki ase. Takhan la monthly expenses kiman ase apni jane? Ekbar apni try kuribi na, bhara te ekta 10,000 laga bhara te pai jai jodi koile room tu bahar te. To thik ase, no problem. That also appreciated, apni 10,000 dibo koise. But moi pura India laga Naga manu khan la koa nohoi. Just moi Delhi la he calculate korise. Jodi 10,000 rupees Delhi laga Naga khan ke dibo lage koile, Nagaland la manu khan la population, according to websites, 20,000 manu, 20,000 Naga manu Delhi te thaki ase. 20,000 Naga manu ke jodi takhan 10,000 diye koile, 20 crore khali Delhi te dibo lagibo takhan. Fund kote pra ahibo? Fund kote pra ahibo? To itu eneka Naga manu khan ke na, bewakuf na banabi apni khan. Apni khan la hatte fund nai, because fund tu sob apni khan khai dise. One. Now, dangor kotha tu ki ase, apni khan eneka eneka beya beya scheme, apni jane, moikhan la bhoni khan, sob manu khan, apni itu ula piche te takhan indigenous certificate, itu certificate, utu certificate, sob jai kine takhan enroll korise. But 24 April te apni scheme ula tu itia bi takhan la ki show kori ase, that still under process. Whereas apni la dusra scheme bi ahi jaise. Now, let me come to the fact and figure. The reality itia ahibo apni laga. Ki apni laga ki labh ase aru Nagaland te Rio government laga ki labh ase? COVID-19 sob jaga te punchise koile. Okay. Central government pra release korise 11,092 crore release korise pura India te. First installment laga kotha koi ase moi. Nagaland to 200, 300 crore laga announcement hoise. Hole bi facts and figure te ase, apni khan kiman poisa paise etu. 11,092 crore paise. Pura India laga alag alag state. Etu ki hisab te takhan dise? Kuntu state te bishi cases ase, takhan ke bishi poisa dise. For example, Maharashtra government 1161 crore paise, Madhya Pradesh government 910 crore paise, Orissa 802 paise, UP 966 crore, Rajasthan 740 crore, Bihar 708 crore, Gujarat 910 crore, Arunachal Pradesh 555 crore, Tamil Nadu 510 crore, West Bengal 505 crore, UK government 468 crore, Karnataka 395 crore, Chhattisgarh 216 crore, Haryana 245 crore, Jharkhand 284, Punjab 247, Telangana 224, Kerala 157, Meghalaya 33 crore, Manipur 21, Tripura 34, and Nagaland 20 crore. Because Nagaland te case thaka nai. So now, apni khan bhabi ase, jodi case barise koile, government pra aro poisa lobo paribo. Because what you thought, let me tell you, what you thought that more COVID-19 patient hoise koile, bishi COVID-19 patient hoise koile, apni khan fund bishi lobo paribo government pra. Because apni khan saise dusra government khan la failure, Maharashtra government la failure. Because Maharashtra pra 1100, 1000, oh, sorry, 1161 crore pa piche te bi takhan failure ase because sob pra bishi cases tate ase. To jodi Maharashtra government 500 crore kharcha kuri kene 600 crore rakhi bi loi, to state laga manu khan mili kene khabo paribo. Same thing you guys have thought ki bishi corona patient sob jaga te jabo, 100, 200, 300 crores second installment to Modi government pra second installment to apni khan jaldi pai jabo. Aro apni khan la planning ki thakise? Let me tell you, Naga guys, Naga people. Coal mining na, koila laga mining hua jaga te, koila laga jite mining hoi jai, itu mining hua piche te tate khali hoi jai mati laga niche te to. To tate ekta scam ulaise. Manu khan to dimag la wala ase to. To tate, because Naginimora khan te bi Nagaland te bishi coal ase, to apni khan janibo. Ketia coal ulai loi, itu bhitor te takhan ki kuribo lage? Sand fill kuribo lage. Itu ke takhan ki koi? Refill koi, backfill. Backfill koi, coal mine backfill koi. To tate ki kuribo? Tate balu hale takhan, balu halibo lagibo. To bhitor te to kun bi ghusi kene nasai to. Ekta gari halise na, 50 ta gari halise na, 100 ta gari halise, takhan kun bi janibo naparibo. So, takhan ki kore, 20 ta gari hale, aro 200 ta gari halise koi kene, takhan 200 ta gari la payment loi loi. Same Rio government ki kuribole thakise, scam kuri kene, etu COVID-19 case bishi barise koile, kiman manu kote kote COVID-19 hobo, fund lobo, aro takhan kobo, iman iman moikhan invest kuri dise, iman iman kharcha kuri dise, hoile bi takhan kharcha kora nai. Now, first to apni khan etu 16 crore la, 15 crore 60 lakh la hisab dibi, 20 crore la aha tu. Moi ki nohoi, Naga manu khan ke, kote taka takhan thakia to. So, ki hoise? Dusra government khan la failure sai kene takhan la bi suku bari jaise. So their eyes went on that in fund increase, titia hobo jitia patient increase hobo. Ketia patient increase hobo, get the fund, playing with all the Naga people life. You guys are amazing. Now, let me come to different point. Jitia apni khan jani ase that Dimapur is only the point, train pra bi, plane pra bi, aro bus pra bi, by road pra bi. To apni khan Kohima te kile khulise, itu to apni khan question ta answer dibo paribo. Dibo lagibo itu to apni. Second thing, apni jani ase, apni Kohima laga ase, aru apni laga Kohima laga manu khan, tribal organization khan, apni ki koi ase ki itu manu khan, jun manu khan bahar pra aise, takhan ke khedai dibi tate pra, takhan ke dusra dusra state te halibi, Kohima te quarantine nukuribi. To jodi apni laga jaga te apni laga power nai, takhan ke bujabo napare, to ki karne Dimapur te jitia iman bhal quarantine center thakise, iman bhal facility thakise, Livingstone Foundation International nishna, Kevijao Thaiko village te, sob pra bhal Nagaland la quarantine center ase, jote 24/7 Wi-Fi takhan di ase, power backup di ase, security di ase, music facility di ase, gift hamper di ase, International Menstruation Day te 2000 sanitary pads khan dise takhan, takhan ke support kora tu WSBAK, Western Sumi Hoho khan, iman takhan ke support kuri kene, iman bhal pra takhan quarantine center khulise, to apni Kohima te enika jaga te kile loi jai kene rakhise? Dimapur te kiman lodges ase, kiman hotels ase, are poisa lobi na, hole bi at least bhal pra takhan ke rakhibi na tate. Aru apni khan ki kuri ase, without checkup takhan ke pathai dise, so that sob jaga te kona kona te punchi bole. Now, there is one more thing. Moi apni ke kowa tu, moi la question tu atta satta questions ase. Itu la answer dibo parise koile, moi ki nohoi, Nagaland laga manu khan ke dibo parise koile bishi bhal ase, nohole I am ready to do the online debate with you, with all your advisor, with all your ministry, all your ministry. Now, kali laga news te, Morung laga news te ki hoise? Apni khan pra public money kinika use kurise VIP khan, public money misuse kinika kurise, moi koi ase apni khan ke. Jiman manu bahar pra aise, tahan sob train pra, bus pra aise, tahan sob register ase government laga record te, right? But VIP people coming by chartered plane in Dimapur, tahan register nai. Ki karne? Because itu apni VIP khan la bacha khan ase, VIP khan la maiki aro family members ase, itu karne. Now, no data was provided by Principal Secretary Mr. Abhijit Sinha. Here he comes in the picture. Mr. Abhijit Sinha, I have a question from you. आपको data क्यों provide नहीं हुआ? अगर data provide नहीं हुआ तो आपने वो डाटा क्यों नहीं लिया? जब आपको मोरुंग एक्सप्रेस ने पूछा तो आपने बोला कि मुझे कोई डाटा प्रोवाइड नहीं हुआ। आप अपनी डेली ब्रीफिंग में क्यों नहीं बोलते इनका नाम? क्यों आपके पास ये डाटा नहीं है? इसके रिस्पॉन्सिबल आप हैं। Second thing, Dimapur airport director pra koise that there will be more flights in coming days. Aro flight ahibole ase, private planes khan ahibole ase. So, Nagaland la manu khan la khun chusi kene ki poisa kamaise, politician khan, VIP khan, itu tahan la bacha la khan la opor te tahan invest kuri ase, tahan ke ghor te loi kena aise without informing the Nagaland people. Tahan la data bi nai. Now, tate pra control room ke Morung Express pra hudise ki control room laga hat te data ase na nai? Tahan koise nai, mohan la hat te data nai. Apni khan jai kene district surveillance officer ke hudibi, DSO ke hudibi. Tahan DSO ke reach kuribo bisarise, DSO bi tahan DSO logote bi koise eku information nai. That means they are doing everything what they want by their own benefit karne. Tahan Naga khan karne eku bhaba nohoi. Now, I have few questions. Nagaland government got enough time to learn from other states. 2 mana upor apni khan time paise. Apni khan learn kora nohoi. Learn korise, hole bi apni khan conspiracy bhitor te etu kuribo bisara nai. Neighboring state Assam was doing great. Iman bhal Assam kam kuri thakise. Assam la health minister Shri Himanta Biswa Sarma day night kam kurise tai. Patient khan karne, bahar la manu khan karne. Hole bi tai koise jiman patient ase sob quarantine center te ase, sob hospital te ase. Tai iman bhal pra kam kurise. Etu time te moi hudibo, Nagaland la health minister ki kuri thakise? Ki kuri thakise Nagaland la state health minister tu? Now I come to Mr. Temjen Toy, Chief Secretary. Tai pra koise, jiman manu, jiman bureaucrat, officers khan duty pra absent thakise, stranded manu bahar pra aha time te, takhan la upor te tai strict action lobo. Takhan ke sob ke matise, koise strict action lobo. Moi laga question sir apni logote ase that takhan ke apni PPE kit bi bhal pra dia nai, proper PPE kit dia nai. Takhan ki karne ahibo? They are the brave officers. Iman din takhan kam korise, but takhan la hat te PPE kit nai. Frontline workers, frontline worker kun? Nurses khan, nurses khan, puri thaka nurses khan, training lua nurses khan, takhan la hat te PPE kit nai. Apni bi news huni ase, apni bi jani ase, takhan ahibo nibisare hospital, takhan la ghor manu ahibo nidi takhan ke. Takhan jodi nahe koile, COVID positive manu khan ke kun sabo? Apni la government tu sabole nohoi. Mr. Temjen Toy, you are being used by the government. Moi jane apni kiman imandari pura kam kuri ase, but apni ke use kuri ase government ke, apni ke front line te rakhi kene etu politician khan kheli ase. Mind it, jodi COVID-19 pura Nagaland te hoi jai koile, already 36 case hoi jai 3-4 din te. Aro etu 36 case nohoi, more than 200, 500 cases ase Nagaland te. Check hua nai, checking kora nai apni khan, test kora nai etia tok bi. Test kuribi sabi kiman ulabo. Etu sob apni la matha te ahibo de, Temjen Toy sir. Moi apni ke bisi respect kore, moi last video te bi koise that you don't have anything to do. But apni ke takhan apni laga ete shoulder te bunduk rakhi kine takhan kheli ase. Nohobi. Moi apni ke kobo huda to, apni etu officers khan la upor te strict action lobo koi ase. Moi laga question tu, quarantine pura 3 din 4 din te takhan ke district te pathai dia officer khan, quarantine center pura takhan la quarantine time tu cut short kuri di kene takhan ke positive manu khan te Tuensang te pathai dise. Etu officer khan la upor te apni ki action lobole ase? Please, Nagaland la manu khan janabi etu. Fourth question tu, CM was sleeping, Chief Minister was sleeping from last 2 months. Misa misi ahibo, Prime Minister logote kotha kobo, itu kori ase, utu kori ase, interview khan dibo, hoise, but there was no action plan. Itu moi ki karne koi ase? Because after people started coming from outside, everything got exposed. It is naked now. It is clearly naked. 2 mahina pra ghumai thakise tai, aru achanak pra tai suku khula tu ketia khulise? Jitia scam kuribole time aise, jitia tai koise, "Thik ase, manu khan phelai dibo, COVID-19 phelai dibo, aru etu piche te poisa kinika central government pra lobo." Did Rio government went to see any quarantine center in the neighborhood state? Jun manu khan bhal kuri thakise, Guwahati te jaise, apni khan Jorhat te jaise, jai kena dikhise, tahan kinika kam kuri ase? Nai, because apni khan to sob jane na, shikhibole kame nai apni khan. Nagaland la manu khan ke sob ke kobo bisarise moi, mohan la bhai buini khan kun Nagaland te aise, takhan la eku fault nohoi. takhan different state pura aise, takhan COVID positive ase, takhan najane. Fault Nagaland government laga ase, health ministry laga ase, because takhan ke check kora nai, takhan ke jabo dise. Nagaland la manu khan ready thakise quarantine center te thakibole 14 days, hole bi takhan ke rakhibo dia nai. 2.5 months back te Rio state, Rio government pra koise ki we are ready to fight. They are not ready to fight at all. So, these were my points. I have told everything, like how Rio government is now ready to do the new scam on COVID-19, coronavirus, nije la state te hali kine kahan, kinika takhan scam kuribole ase. Sir, jodi apni khan, I will be so happy, I will be so happy, I'll be the happiest person. Moi ki ki koise, itu misa ase koile. I'll be the happiest person. All the Naga people will be the happiest person. Itu moi ki ki koise, itu misa ase koile. But jodi itu misa nai koile, apni khan Christian ase, church te jabi aru confess koribi that yes, we have done the mistake. Church te jabi, pastor laga osor te jabi, confession room te jai kine kobi, yes, we have done the mistake. Or else, come on online debate with me, Dr. Pankaj Gupta. Moi India te thakibo, Nepal te thakibo, America te thakibo, but I'll be available for you. I'm open. I invite you to do the open debate with me for the sake of Naga people life. Takhan la life apni khan danger te halise. Sob manu laga poisa thaka, dhon manu thakibi, gorib manu thakibi, plain manu thakibi, be of any caste and creed, any tribal people, apni pra whole Naga manu khan ke danger te halise, aru apni khan dhamali khilise, emotion pra khilise, kun mohan la bhai boini khan Nagaland state la bahar te thaki ase. Ki dhamali khilise? Itu 24 April la scheme pra, aru 13 May la scheme pra. Enika apni khan korise. I think next time, Mr. Rio, apni la government nahibo, I will also write an open letter to BJP government, to Mr. Amit Shah and also the party president, Mr. JP Nadda, that what you guys have done, aru kinika apni khan BJP laga naam biya kuri ase, BJP logote government banai kine nijor manu laga life logote khili ase, tahan la poisa pabole, state government la poisa pabole. I really say this was ridiculous. This was the most shameful act, the most shameful scam you guys have planned. Again, I am saying, I will be the happiest person if that is not true. Itu true nai koile, I will be the happiest person. And if that is right, go to churches and confess in front of God. Thank you so much. And I'll be waiting for all my Naga people to write the comment. And also, the Rio supporters, mind it, coronavirus ketia lagibo, itu Rio support aro Rio against laga manu khan nasabo ketia bi. Bihari, Bangali, Punjabi khan nasabo. Naga, Angami, Konyak, Ao, Sema, Yimchunger, Sangtam, enika jati khan kun bi nasabo ki kun ase. But coronavirus jun manu logote effect hobo, sob family laga effect hobo. Apni khan la bacha, apni khan la ama, maiki, brothers and sister, apni khan la neighbors, sob danger te ase. So open your eyes and raise your voice against this government, against this issue. And mind it, from last so many years, Nagaland laga manu khan development nai because of this government. Now the time has come to change. I don't know that when the vaccine ahibo, Isor morom pra ketia vaccine ahibo corona laga. Vaccine ahishe koile bi WHO laga hisab te moikhan coronavirus logote he thakibo lagibo. So after that, knowing that coronavirus logote he moikhan thakibo lagibo. To Rio government pra bhabise jodi moikhan coronavirus logote he thakibo lagibo, to why not to distribute the corona patient, coronavirus whole over the state and take more fund from the government, the second installment, third installment. So itu video sob manu karne bi important ase. Aro ete health ministry, apni khan Naga manu khan ase, Nagaland te thaka manu khan ase, hudibi health ministry ke. Apni khan planning ministry ke hudibi. Apni khan Mr. Abhijit Sinha ke hudibi. Apni khan Chief Minister Mr. Rio ke hudibi that why this happened and what was the conspiracy behind. Thank you so much. Thank you so much for watching this video. And I hope apni khan la family tu apni khan save kuribo paribo. Government la bhorosa te nathakibi. Ketia bi nathakibi government, Nagaland government la bhorosa te at least nathakibi. Aro nijor la apni khan warriors ase, Nagas are warriors. Now this is the time came. apni khan la family karne fight kuribi, stand kuribi, backbone stand kuribi, aro etu question khan government ke hudibi, aro etu video sob manu logote bi punchabi. And moi la RTI laga most probably 10 days, 15 days te ahi jabo lage. Moi Mister Rio laga kiba kibi hudise. Etu RTI piche te aro moi kobo, etu time te I think I will be in Nepal or maybe like, jodi America te ase, Nepal te ase, moi najane, but jodi bi thakibo, but I'll be keep on raising the Naga voice. Naga voice tu moi uthai thakibo hodai. Aro Nagaland te jonom hua chukra ase, kam bahar te kuri ase, ghor bi bahar te ase, tate thaki ase, maiki bacha khan sob logote bahar te thaki ase. But Nagaland karne ekta morom ase, bhai bhoni khan karne, because moi bi apni khan la jaga pra he ulai kena ase, Burma camp pra ulaise moi bi. So care ase apni khan karne, morom ase moi hodai. Ekdin moi bi bisare, moi Nagaland te ahibo, apni khan sob ke log pabo. Moi la sathi khan, Mister Omega Yoptami, especially, I love him. Mister Rajesh Sethi, I love him. Aro kun manu moi Indonesia te thaka time te, moikhan kiman manu khan karne, Naga manu khan karne khana dise pura all over India te. Kun manu khan moi ke support kurise, Miss Elizabeth Jamir, Amos Himotse, Lotha student la yate member ase tai, secretary na kiba ase. Tahan pra bishi support kurise moi ke, and I thank everyone who supported me and helped me and who have blessed me. Apni khan la blessing pra moi tate safe thakise, aro moi etia tak bi corona positive nai. Iman travel kuri kena aha piche te bi, it is just because of the blessing of Nagaland people. Apni khan karne moi really thanks kore, aro wish kore, pray kore, Jesus ke pray kuribo moi bi, ki apni khan sob safe thakibi, aro etu video ke sob jaga te bi punchabi, at least sob manu tu Government of Nagaland la etu scheme janibo lage sob manu ki, so that they get a chance, takhan chance pabo lage, takhan la nijor family ke bachabole. Jai Hind, aro log pabo apni khan logote. Thank you so much. Love Nagaland.